Pasa de esto a esto con estos simples pasos. El tratamiento para los ronquidos en sí consiste en el uso de medidas generales para evitar los factores de riesgo. Entre ellos podemos encontrar dormir con la cabeza elevada, el uso de anticongestivos, evitar el consumo de alcohol o sedantes antes de dormir. Si con el tiempo estos métodos no funcionan, debes acudir a un otorrinolaringólogo con el fin de evaluar métodos físicos como las férulas de avance mandibular o los aparatos de retención de la lengua. Y si ninguna de estas medidas funciona, hay algunas obstrucciones de las vías aéreas que ameritan cirugía.